Nyang gura lom, geutanyoe tameuiman ngon Allah, tameunabi deungon Nabi Muhammad, taakui droe ureuëng Islam, dan kita beriman dengan hari kiamat. Tetapi yang terasing, yang janggal dalam kehidupan geutanyoe, pakon hana taseumayang? Islam, Islam, seumayang dah. Teuh pakat seumayang, ipeugah kuto luweue. Teuh pakat seumayang, ipeugah ka seumayang kah, nyoe ilée urusan kah. Meuurusan hai bangai hai. Kiban bék taurusan hana ka seumayang. I Nabi ka lheueh neupeugah, tanyoe meunyo tameunabi ngon Nabi Muhammad, Nabi ka lheueh geupeuingat, adak siribée droe jeuet tasanton aneuëk yatim malam nyoe. Ubena ureuëng gasien lam sagoe nyoe, malam nyoe tabantu mandum. Ubena rumoh tireh nyang sagoe nyoe, di Kunyét nyoe, tasuet ancien mandum tasineuk sapo. Tajak peudap rumoh tireh, bék na ureuëng gasien nyang geuéh dalam ujeuen. Nyan ban göt akai teuh. Tapi taseumayang hana, na si han. Soe peugah? Kon lôn peugah, man bunoe peugah biya pulang-pulang puléng-puléng nyoe. Tanyoe han geubi vonis, Nabi neutuoh kiban masalah. Nabi mengerti dengan putra nyang ka neupeugah, hana neupeuna-peuna. Peue neupeugah lé Rasulullah? "Man tarakati sholati amidan, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Siapa saja yang tak melakukan salat lima waktu selama dia masih diberikan kehidupan, sampai ngon maté geuh hana geuseumayang, nyang ka geukeubah han geutem qadakan, nan teupeue balasan uroe kiamat. Hana jadeh meurumpok tanyoe ngon Nabi Muhammad, naudzubillah. Hana pembelaan singoh uroe kiamat kecuali pembelaan Rasulullah. Maka kaum munafék uroe nyoe, ini peugadôh Muhammad dalam ingatan ureuëng Islam. Trok bak tingkat bak nanggroe geutanyoe di Indonesia. Ban mantong kejadian, sampai dengan detik ini belum selesai secara sempurna. Awak kelompotan pengusaha Holywing, artinya bar nyang na cabang di mana-mana, kecuali di Aceh. Nyang di dalam nyan macam-macam, hai nyang nan bar, mabök inan ureuëng. Mereka sudah membuat pengumuman gratis, bonus, bahkan ada bonus khamar bagi siapa saja yang namanya Muhammad. Boh soe lé ureuëng nyang nan Muhammad lam donya nyoe, ka ureuëng Islam. Meunyoe kon ureuëng Islam, pane na nan Muhammad? Ipeugah, na meurumpok diskon, siminggu sigoe ipeugét. Setiap minggu mereka mengundi dan mereka telah membuat pengumuman di mana-mana di media-media mereka. Arak, minuman ia mabuk, khusus kepada yang namanya Muhammad akan dipeubloe secara murah dan bahkan gratis. Meunyoe keu ureuëng agam nyang nan Muhammad, meunyoe keu ureuëng inong nyang nan Maryam. Sabab Maryam nyan mak Nabi Isa. Soe ilée kaplat-kaplat nyan dum. Ngon gara-gara na nan Muhammad, ipeumurah minuman kepada ureuëng nyang nan Muhammad. Mereka ingin menghancurkan harkat dan martabat Nabi Muhammad. Ka lheueh na ureuëng peuingat hana ipeudeh, ikira droe kong that, ikira le that péng. Masalah imita péng, imita aju bék ya, bék ya reuloh-reuloh agama tanyoe macam-macam lah. Man pakat lagée nyan kejadian nyoe keu nyoe nyang teungoh tapeugah. Siapa yang akan memisahkan kejadian nyoe uroe nyoe ngon kehidupan masyarakat? Yang mampu hanya Allah. Selama geutanyoe na berusaha tameudoa bak Allah, bék lé takhianat teungku. Meuiya Aceh pih macam-macam kejadian. Ka udeb, punani, kafe-kafe malam nyang reumang-reumang. Ka jameun ka. Ilôn ka jameun ka kupeugah ata nyan nyoe ka kuiem hana kupeugah lé. Pakon hai tapeugah lé bosan? Tidak. Kenapa mereka tidak mau memisahkan kehidupan dengan hura-hura lagée nyan? Karena ilmu agama belum mereka dapatkan. Karena banyak kesalahan yang ka geutanyoe lakukan, termasuk lôn na salah. Maka di mana-mana pat acara lôn, lôn peusyarat, meunyoe neutem santon aneuk yatim lôn jak. Dan meunyoe sehat neubri lé Allah Taala, lôn akan berusaha lôn jak salam ngon aneuk yatim. Pakon? Lôn amalkan hadis Rasulullah. Neupeugah lé Nabi nyang tem peukhém aneuk yatim, nyang tem geusuok ulée aneuk yatim. Walaupun hana tabi sapeue, tapi dia merasa tenang bahagia dengan geutanyoe. Maka ureuëng nyan neupeugah lé Nabi akan geupeuampon dosa lé Allah sebanyak dosa yang ada di kepala aneuk yatim. Bak beungoh uroe raya, na aneuk yatim kadang lagée tamé nyoe, na aneuk yatim 30 droe. Mandum tameu'ah inong agam, bék gabuek-gabuek teubiet. Bék beda-beda lé geutanyoe. Nyan mandum tasalam, tameu'ah, inong agam salam ngon yatim. Tagusok bak ulèe deungon peunoh keulembutan. Taniet pahala nyan beutrok keuma keu yah lam kubu. Bèk alasan gabuek taneuk jak bak kuburan. Lé ureueng lam kubu teungoh geupreh amal keubaikan aneuk bak beungoh uroe raya nyang na keumudahan geubri lé Allah. Nyang na péng pribadi neuh, aneuk yatim ka lheueh neubileueng bunoe padum droe. Neupeugöt amplop cék ka jeuet. Padum droe awak nyoe 35 droe. Neupeugöt amplop pribadi ju, saboh amplop 5.000 rupiah. Kan na syedara-syedara tanyoe nyang woe di rantô. Bang, neupeureumeung that awak nyoe. Bèk lé jak meurantô lagèe geutanyoe jak. Tanyoe pih tajak meurantô kareuna yatim teuh. Tanyoe tajak meurantô kareuna gasien teuh. Maka berikan kebahagiaan kepada mereka. Hadiahkan pahala nyan kepada ureueng syik geutanyoe. Geutitip aneuk yatim lé Rasulullah. Bak geutanyoe, aneuk yatim nyan aneuk Rasulullah. Maka cobalah tabina. Cobalah tabela. Meunyoe awak nyoe reuloh, aneuk ureueng gasien reuloh, kareuna hana keuhidupan, péng rentenir han gadôh-gadôh dalam gampông. Kiban cara tapeugadôh péng simpan pinjam, péng hareuem nyan? Lagèe ureueng ka mangat ngon budaya nyan uroe nyoe. Sama ngon awak Holywings jih cit. Dijak undang ureueng Islam ipeukeureuja bak bar jih. Iyue meukat minuman keras. Uroe nyoe kajak peugah haba, kèe-kèe teupeu kajak jak bak peungadilan. Ka mita peungacara beujeuet buka lom. Ureueng Islam ka geumeungamok. Ipike ék taiem sabe-sabe. Siapa yang sanggup diam? Orang-orang yang diberikan kesabaran. Kita sudah cukup lama diam. Oh watèe tacok keusimpulan ka ipeugah radikal lah, macam lah, intoleran lah. Dempeue-dempeue salah geutanyoe. Tanyoe ureueng Islam nyang beulagèe udép hana teupeu-teupeu ju. Nyan ban galak. Kajak peugah uroe nyoe nyan meunyoe teukeudi itôb perusahaan nyan, itôb teumpat nyan, teumpat hiburan nyan. 3.000 droe karyawan. Nyang dalam karyawan nyan kon ureueng non muslim mandum ipeugah. 2.000 droe memang ureueng Islam nyang keureuja bak bar nyan seluruh Indonesia. Paki aneuk ureueng nyang keureuja nyan, paki peurumoh gobnyan hana makanan. Hai, bèk jak mita-mita haba bangai lé. Ka geutôb lé Allah Taala kareuna nyan ka göt. Siapa yang menghina akan dihinakan oleh Allah. Bèk gabuek. Pakon uroe nyoe 2.000 droe hana meupat keureuja ureueng gabuek? Watèe Covid baroesa 2 thôn, meujuta droe ureueng di-PHK, hana goe dawa. Hana goe soe peusalah po nyoe, peusalah po jih. Pakon uroe nyoe ka salah nyoe, salah jih. Bah beumeunan nyoe keudéh. Dan jangan coba-coba lé geutanyoe memberi komentar-komentar yang negatif. Tanyoe ureueng Islam bèk jak meututoe, bèk jak tuléh bak Facebook. Alah keupeue kajak urusan salah gob. Masalah desya jih nuraka urusan droe teungoh uroe kiamat. Masalah udép lam donya nyoe kon siat. Hai, hanjeuet meunan. Nabi neupeugah, ureueng nyang tinggai seumbahyang seucara sengaja dalam dunia, han item kada. Peue neuteu'oh lé Nabi? "Faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Lôn hana kutanggong jaweueb, neupeugah Nabi. Saya tidak bertanggung jawab kepada hamba Allah umat lôn. Nyang gata tapeugah droe umat lôn, inong dan agam, tuha ngon muda. Meunyoe gata hana taseumayang limong watèe, bèk peugah lôn singoh hana lôn sayang keupada gata. Allah mengharamkan bantuan nyang na bak lôn. Meunyoe na bantuan lôn, insya Allah, meunyoe lôn jok lagèe geuyue jok lé Allah, insya Allah gata jeuet keu asoe syeuruga. Tapi Allah ka lheueh neupeugah, "Bari'a zimmah Muhammad." Muhammad, lepaskan tanggung jawabmu bagi mereka yang tidak mau salat lima waktu. Bèk teuandal-andalkan droe di tanyoe na taibadat, na tameuseudeukah nyoe, tameuseudeukah jih. Seumbahyang teukapah ngku. Pakon beu that beuet, aneuk tanyoe na seumayang. Ma na seumayang, yah na seumayang, aneuk tan seumayang. Peue hana neubaca Quran droeneuh? Malam baroe ban lheueh musabakah inoe 7 uroe 7 malam. Peue hana roh ibaca ayat-ayat nyan lé awak ikot musabakah? "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullah wal yaqulu qaulan sadida." Peue hana trok keunan perlombaan? Andai kata na perlombaan, peue geutanyoe hana muphom gambaran nyang neupeugah dalam Al-Quran? Bahaya rayeuk meunyoe ma ngon yah hana geukeubah agama keu aneuk. Maté ma, maté yah geupeugah lé Allah, ka keubah aneuk keu lam donya. Dhi'afa, aneuk kah hana ileumèe agama. Falyattaqullah, khafu 'alaihim. Bahaya teungku meunyoe aneuk tanyoe hana ituri agama, dipeubuet maksiat keupada Allah, maka ma ngon yah nyang akan keunong siksa di alam barzakh. إن الله وملائكته يصلون